Cakap cerdas penuh inspirasi, bercerita, bertukar pikiran untuk masa depan, menuju keberhasilan dan kebaikan. Oh, oh. Cerdas itu nama programnya. Cadas, cakap-cakap cerdas penuh inspirasi. Cadas menerapkan temuan Judith Glaser, PhD, tentang conversation intelligence, bahwa cakap-cakap cerdas bisa meningkatkan imunitas dan mendorong daya cipta. Pokoknya kita bicara tentang berbuat kebaikan, Analgin Ginting sebagai obor penerang orang Karo untuk bisa lebih terang kepada semua kita ini. Bujur, ban senina kami, kuakap tajam kal analisandu senina, luar biasa. Dari 10 siswa lulus dari SMA Negeri 3 Binanga, telu enggo mis kal lit sura-surana ku perguruan tinggi. Pitu kalak ersura-sura. Tapi bas si pitu e pe lima ngenca dat. Dua ku perguruan tinggi negeri, telu ku swasta. Ku ja si lima ndai? Ku ja si lima ndai? Enda pe dahndu perlu si man pikirenta. Ya, e lebe si pertama, si ndai ikatakenndu senina kami. Si peduaken, nindu ndai bahwa lebih kurang 10% orang tua siswa, la kin pernah lit sura-surana pe nekolahken anakna lebih tinggi, nca tamat SMA. Bahkan nindu ndai, ada juga yang lit kang pe tamat SMP pe akapna enggo dung. Tamat SMP pe enggo akapna, ya, enggo cukup bagela. Tentu enda si perlu kal si ras-ras kita ngukurisa, ras-ras kita diskusikenca senina. Si peteluken, katakenndu ndai, kenyataan ekonomi orang tua. Si pertama lebe monokultur jagung. Janah lahan pe dibagi-bagi, bagi-bagi, bagi-bagi, sehingga makin sedikit. Sehingga perlu kal enda terobosan, artina min, lahan makin sempit, tapi produktivitasnya lebih tinggi, penghasilannya lebih tinggi. Tapi dahndu, perlu kal kita kerja keras. Uga nge sibat, uga nge sibat. Aku yakin kal lit nge dalan e. Lit nge dalan e, lit nge jalan keluar e. Sebab usur si begi i Timur Tengah, i daerah Israel, gurun pasir nge tanehna, tapi banci subur. Gurun pasir. Enda tanah-tanah Karo, tanah Tiga Binanga, subur. Subur kal, sesuburna. Iya. Tapi makin sempit, makin sempit, makin sempit, ras pe lit min kesabaren adi la nuan jaung saja, bagela. Adi bapa, bapa ningku sekali, pernah kami ertutur arah Beru Tarigan, Amin Sebayang, Letnan Kolonel, enda enggo nde upayakenna lalap masuk, la banci masuk, erkiteken mungkin enggo jadul HP kue, nina ndai banta. Tapi enda pe lit pemikirenna, ya. Lit pikirenna, gua nindu lit si ngerana. Maka nina, adi banci min rumah pintar e ula hanya untuk anak sekolah, tapi pe usur min je diskusi orang tua, petani Karo, tapi ifasilitasi Karo IPB. Wah, enda luar biasa, sada terobosan. Kuakap enda nambah semangat ta kari. Ya, nambah semangat ta. Janah sada nde si konkret kal ikataken senina kami kepala sekolah. Adi ban kursus bahasa Inggris i Rumah Pintar, kami nyediaken siswana, nina. Luar biasa. Kuakap man kita kerina si ngidah si begi-begi khususna Karo IPB Sumatera Utara, kuakap adi sisediaken guru kursus secara online, anak-anakta pulung i Rumah Pintar, ence guru ia bagenda, secara visual, secara virtual ia ngajar bahasa Inggris, kuakap enda enggo luar biasa. Ai kuakap labo hanya Medan nari, Bogor nari, Jakarta nari banci ngajar, tapi teman-temanta bagi Daniel Ginting i Kentucky, Amerika, e pe banci kari ngajar. Amerika kapndu ia, alumni IPB ndai, enggo jadi warga negara Amerika. E pe kari banci sipindo. Tapi ini tadi, Kakak Beru Keliat, aku pun sangat terenyuh tadi kalau ada orang tua yang tidak punya pikiran untuk menyekolahkan anaknya, Kak. Ya. Tadi memang senina ini bilang 10 persen, tapi mbiar aku, Kak, ini makin lama makin banyak. Ya. Makin lama makin banyak seperti itu. Ya, maka ope denga man bandu kerina si hadir Rumah Pintar kari erbelas tah nungkun kam, enda ku kakak bage pe ku bang Sabta lebe kusungkun. Ini bagaimana caranya kita supaya orang tua itu lit min semangatna untuk menyekolahkan anak-anakna. Silakan, Kak. Ya, bujur i bas kam ndai kalimbubu kerina enggo erbelas. Kerina kalimbubu Pargus, Baya ras Ginting. Kakak masuk dulu dari adat kita ya. Ya, silakan, Kak. Begitu orang melangsungkan perkawinan, jarang sekali ajari pagi anakndu sekolahna seh meganjang. Benar, benar, ya, benar. Enggak, jarang banget ya, ucapan itu jarang banget gitu, ya. Nah, sehingga dari sejak membangun perkawinan, enggak sungkun kami, kami adi ceramah bas kuta-kuta, bas kutanta, sungkun kami, sanga kam mbarenda erjabu, kai nge mbarenda tujunndu erjabu ningen? Ih, enggo ndekah ngerondong, ya erjabu. Gitu. Jadi, apa planning untuk keturunan, mau seperti apa nanti, itu belum terfikirkan. Jadi, kuakap si mulai i bas adat nari, ya, mari kita motivasi anak muda si erjabu ia untuk merencanakan masa depan keluarga itu. Nggak usah muluk-muluk. "Iya, anakku pagi jadi bage kal ateku, enda bagenda ateku." Itu aja sudah cukup bagus gitu. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kita kan punya sekolah PAUD sampai SMA di wilayah Tiga Binanga, kan? Nah, apakah mungkin melalui Rumah Pintar ini kita bikin suatu hadiah untuk juara gitu? Hadiah untuk juara. Kalau kami, kami dari sejak Argo sampai sekarang ke Kempu, itu setiap terima rapot kami hitung nilai rapotnya itu. Walaupun nggak besar, 7 tambah, kalau nilai 6 nggak dapet, kalau nilai 7 nggak dapet, nilai 8 dapat, nilai sekian dapat. Jadi mereka itu berlomba-lomba itu setiap terima rapot. Ribu-ribu aku udah terima rapot. Oh, coba hitung. Kalau dulu Argo dengan Itor dengan Bella, memang kami buat seperti itu gitu. Gundari kami masih hidup, kami kan erbanca man Kempu lah kabo nandena ras bapana ndai. Jadi itu juga cukup memberi semangat bagi mereka. Kadang-kadang nggak dalam jumlahnya itu. Wah, nanti habis kita terima rapot dapat hadiah dari ribu, dari laki, itu juga memberi mereka itu semangat, ya. Kuakap orang tua pun bisa saja, kan hadiah nggak mesti hadiah dalam bentuk uang yang besar, kan? Suatu penghargaan kepada anak kalau dia berprestasi. Tetapi yang paling penting lagi, nggak boleh membeda-bedakan anak, nggak boleh membanding-bandingkan satu anak dengan anak yang lain. Itu yang paling penting lagi. Tetapi berkompetisi, karena sesuai dengan perkembangan anak, itu kompetisi itu memang ada kompetisi yang sehat. Supaya nanti dia juga dia terbiasa seperti tadi kalimbubu Ginting mergana si enggo dua kali sekolah ke luar negeri, nah, itu kan juga dia biar punya jiwa pejuang, Pejuang mau menjadi nomor satu gitu, supaya aku dapat dua beasiswa gelah aku si ndatsa. Maunya ada seperti itu semangat untuk sekolah itu, seperti itu. Apalagi saat ini dengan teknologi ini, mau nggak mau orang tua pun harus ikut teknologi, kan? Ya, harus ikut teknologi. Ya, ya. Ih, jah kon teh, aku lo kuangkena, sungkun guru mah. Nggak gitu lagi, nggak bisa gitu lagi. Ya. Uga nge ndai-ndai nina. Ya, lo kuangkena teh, Joko, kata sungkun ni guru mah. Macam-macam kin. Maunya nggak ada lagi iklim begitu. Bisakah kita membangun iklim begitu pulang anak dari sekolah? Kai ndai si pelajarindu, nakku? Dan dukang ndai, ih, hebat anakku. Apa yang bisa mama ingatkan kam pelajari? Nah, itu kan cuma tiga empat patah kata. Tapi itu sangat berguna sekali gitu untuk anak-anak itu. Ya. Jadi dia datang, labo misalnya, ya, sambari wis mema, gakut mista ku juma. Ku juma kin kari, tah ku juma ka. Tapi amin ya, nina. Labo sisungkuni, nggak kita hargai upayanya di sekolah itu gitu. Jadi pulang dia begitu, tanya, apa tadi yang kam dengar di sekolah? Apa tadi yang kam dapat hal yang baru? Ih, hebat kali kam, nakku. Ya, man kam ya, gelah mis ita ku juma. Kan bisa saja seperti itu. Itu cuman belajar empat patah kata saja gitu. Ya. Jadi dengan cara-cara seperti itu, aku nggak yakin bahwa kita nggak punya biaya untuk sekolah. Tehndu kami pegawai negeri dua-dua ya. La kin kami bebeten ngu kami sanga masuk argo ku fakultas kedokteran. Ih, pas jange kari darami sen. Tapi ada aja disediakan Tuhan. Dapat pula dia beasiswa, dapat pula dia tinggal di asrama. Dapat pula dia kakak kelasnya yang sudah tamat mendonasikan buku-bukunya. Ada aja jalan Tuhan. Masuk ka agindu si peduaken masuk BINUS. Iya, iya, kami iya, rasa bangndu ncidahken slip gaji ku ia. Bukan menghambat dia. Kami nggak pernah menghambat mau ke mana pun dia. Karena dia nggak mau terima langsung di IPB. Nggak mau dia ke sana. Cuman maunya cuman IT saja. Bapak Hargo bilang, "IT ala kin komputer ngangenca. Engko pancing ku kursus," nina. Bapak ini nggak tahu itu, nina. Nah, jadi memang bagi tendu ku je, ku je ningen. Dapat dia. Terpaksa kam tukur komputer, sanga si ndai harga komputer 2 juta sekian. Itu ngeri kali itu 2 juta sekian itu. Tapi akhirnya apa? Kami belikan juga dan kami cicil untuk membayarnya. Tapi apa dia lakukan? Dia selesaikan 3,5 tahun. Ya. Karena mama bilang begini, "Nggak apa-apa, nina, bage nina, nggak apa-apa. Nanti sampai mana aku dibelanja, bisa dibelanjain sampai situ." Oke, kalau gitu semangat, nakku. Ayo sama-sama kita berjuang. Kami 3,5 tahun dia selesaikan. Karena apa? Dia tahu benar orang tuanya memang tidak mampu, kemudian dia pengen berusaha banget di situ, akhirnya dia berhasil. Dan prestasi seperti itu dia ukir terus sampai dia S3 pun, bahwa dia lebih cepat selalu lulus untuk yang berikut-berikutnya. Jadi aku nggak begitu yakin banget kita pasti gagal karena nggak ada biaya. Jangan itu dulu kita bikin untuk alasan, ya. Tapi genjot dulu, genjot dulu kemampuan anak-anak kita ini. Saya yakin kalau di kita di kampung, sayuran dulu pasti sudah bagus, pasti juga pernah motong ayam, pasti juga punya telur ayam, dan punya juga ndurung. Kami dulu, ago itor itu, matehndu denga kami mbarenda pegawai negeri baru. Kai kam dukuban sumber proteinna? Kutukor cih. Cih dah kam adi enggo 3 kilo ma enggo subuena. Nce cungkili pake kancing. Tungkili pake kancing. Em tamai pinggir, terus pinggir. Proteinnya tinggi sekali, Kak. Itu tiga anak itu. Tiga anak itu sumber proteinnya cih itu. Iya, iya, iya. Jadi, maksudku, nggak ada kata menyerah dan putus asa. Bangunlah cita-cita dan bekerjalah dengan keras dan tunjukkanlah contoh, dan aku yakin itu akan berhasil. Apalagi ditambahin dengan tutus ertoto. Kam juga tahu kan bagaimana kami membawa mereka ini, belum ada GBKP, kami bawa ke GMKI, ya kan? Iya. Nggak ada. Nah, dibawa ke Jebaut, ya. Kemudian mulai mereka ini di sini, kami bawa dia persekutuan doa dengan permata-permata ikutan. Jadi semuanya harus kita bikin seimbang. Halo? Ya. Dengan cara itu, aku yakin banget deh, aku yakin banget tidak akan ada kata buntu, nggak ada jalan keluar. Pasti bisa. Kami di dalam keluarga hal itu sudah kami rasakan banget. Rapat sangana. Ya, ya. Jadi man kam turang kami kerina, ras senina kami, semangat, kam si hadir e lah gia, mempet kam memereken semangat man anakta tanpa merawa-rawa, aku yakin itu akan menjadi contoh. Jadi bagus sekali dengan rumah pintar ini, buat di situ selalu memikirkan hal yang positif, memikirkan kemajuan, la hanya kadi numpah padan saja nca dahinta. Ya. Cukup dulu deh, cukup dulu ya. Luar biasa, luar biasa kakak kami, ya, luar biasa. Jadi dimulai dari hal yang kecil, hal yang kecil. Berikan semangat untuk anak-anak kita. Apresiasi, puji ia, sungkun ia. Ih, lalah ka andu latih kal sekali anakku. Latih pe akapndu labo dalih ya. Man kam lebe ya. Sitik nari kal dahinta ku juma, e maka ras kita kari ku juma. Itu dengan bahasa yang sangat enak. Kai nde si contohken kakak. Enda ia, lama-kelamaan semangat itu akan muncul. Lama-kelamaan semangat itu. Paling tidak, erdosa akapna bana man nandena adi la ia sekolah. Emang buka keri kasi, buka turun kasi telu kalak ndai senina. Ncis peduaken, ih, luar biasa kal ya jalan keluar untuk sebuah perhatian itu, kreativitas orang ibu untuk membeli cih. Kuakap tiga binanga mulai denga kal cih ma. Cih kai buar-buar. Oh, we. Adi jenda, kai tutut ni namai kak, tutut, tutut, we. Sumber perhatian. Dan ndai pe kataken kakak bahwa adi kam si kuta, aku kuidah nande pe ras bapa i kuta denga, idahndu halaman rumah te pe banci je sisuan Cina, sisuan sayur, lengkap kai je kerina, kakap luar biasana tanah Karo enda kai pe banci suan untuk gule-gulen lebe enggo lit. Ih, luar biasa. Maka enda sada hal si pentingna kal, senina kuakap, tuhu kal, kai si kataken kakak ndai, Tuhan itu tahu siapa anak kita. Tuhan itu akan selalu melindungi anak-anak kita sampai sekolah yang paling tinggi. Adi aku pe optimis kal bahwa anak itu punya rezekinya masing-masing. Punya rezekinya masing-masing. Maka dahndu ula rezeki anak e si mentahken alu kata-kata negatif si lit bas kita. Tapi nintalah, "Nakku, aku bapandu tah labo kari tersekolahken aku kam, tapi ula kam sangsi, Tuhan tandaina kam. Tuhan tehna kebutuhenndu." Kurasa itu selalu yang didoakan kakak ini sama abang kami ini, sehingga tiga dan semua orang yang numpang, bagelah ningku sekali, di rumah kakak ini tidak hanya numpang tempat, tapi numpang semangat, Kak. Numpang value, numpang contoh yang kam sudah lihat. Oke, Bang Sabta, ada kam mau tambahi apa tadi yang disampaikan oleh seninata kepala sekolah? Nca kam kari maka si bereken man kerina si hadir Rumah Pintar, apa pe kam kari banci ngerana nehken pemikirenndu, nehken sura-surandu, nehken kai si lit bas pikirenndu. Tapi ope denga, silakan Bang Sabta. Ya, terima kasih tadi penjelasan Kakak Budiana dan juga Kepala SMA Negeri 3 Binanga. Jadi, mungkin perlu disiapkan beberapa langkah. Yang pertama, bagaimana membentuk kelompok belajar di sekolah. Ada kelompok belajar di kelas 1, sekarang mungkin istilahnya sudah kelas berapa itu, 12 atau berapa, sudah nggak ingat lagi. Ya, betul. Kelompok belajar kelas 2 dan kelompok belajar kelas 3. Nah, kelompok belajar itu untuk menginisiasi keinginan mereka untuk mengetahui, untuk maju. Karena sering sekali saya bayangkan dulu di Rantau Prapat, kita sudah merasa hebat kalau sudah tamat SMA saja. Jadi nggak ada spirit masuk ke perguruan tinggi. Tapi karena saya dulu ikut di dalam kelompok belajar bersama-sama teman, maka kami akhirnya bercita-cita untuk mau melanjutkan ke perguruan tinggi. Makanya tadi ada masuk ITB, ada masuk IPB, ada masuk USU. Tapi ada teman kami yang memang ekonominya sulit. Memang bapaknya guru SMA. Nah, dia punya tekad yang kuat. Dia tidak dapat jalur undangan, tapi di Jakarta dia sambil bekerja mengambil universitas terbuka. Akhirnya melalui universitas terbuka dia bisa tamat dan kariernya di Kementerian Keuangan bisa naik karena sudah sarjana. Jadi sampai sekarang kami masih sama-sama. Ada yang sudah kolonel, ada yang dosen yang tadi ITB, Manuntun Manurung, ada yang kepala bank di Shanghai, kepala Bank Mandiri, Haryanto Harahap. Jadi meskipun kami dari kampung, anak petani, tapi kami terbangun sejak SMA itu untuk mau maju. Itu catatan pertama membentuk kelompok belajar. Catatan kedua, perguruan tinggi yang dimasuki itu jangan semua yang grade A, apakah ITB, IPB. Banyak sekali perguruan tinggi yang menerima orang-orang Karo. Misalnya Universitas Manado, Universitas Sam Ratulangi. Beberapa perguruan tinggi yang di luar Pulau Jawa ini membutuhkan juga murid-murid dan mereka menerima mahasiswa dari Karo. Yang ketiga, jadi selain perguruan tinggi yang di Jawa, dicari juga perguruan tinggi yang lain. Juga banyak program diploma. Ya. Nah, karena tadi ekonomi, ya mungkin tamat dulu diploma, baru kerja. Lalu ada sekolah kedinasan. Catatan ketiga, bahwa Tuhan itu tidak pernah melupakan kita. Kita yang sering melupakan Dia. Pada saat kita butuh pertolongan Tuhan agar diberikan beasiswa ataupun apa tadi jalan keluar dari masalah, Tuhan akan hadir tepat pada waktunya. Itu pengalaman kami ketika Gunung Sinabung meletus kesekian kalinya, saya membawa rombongan pelayanan ke Simpang Ampat Sinabung. Saya ketemu satu keluarga, anaknya perempuan. Bapak ini sudah pasrah, istrinya nangis karena mereka nggak punya apa-apa lagi untuk bisa membiayai anaknya. Anaknya punya keinginan bersekolah. Lalu yang satu lagi, jadi ada dua orang anak. Saya membayangkan kalau karena dia perempuan tidak berlanjut, maka sebentar lagi akan menikah, punya anak, habis masa depannya. Lalu saya berbicara dengan teman-teman saya di GKI Kwitang, Jakarta. Akhirnya kami urunan membantu anak ini, dia bisa, dia memang mendaftar ke Unima, Universitas Manado, diterima. Kami membiayai perjalanannya hampir 4 tahun, jadi 3,5 tahun lebih biaya hidupnya. Sekarang sudah tamat. Jadi beberapa bulan lalu sudah diwisuda secara virtual. Nah, saya bayangkan jika anak ini tadinya tidak ditolong, mungkin sudah jadi nande-nande, tak punya tanah karena meletus terus Sinabung, ya tergantung suaminya nanti. Nah, jadi intinya adalah meskipun dari Simpang Empat, ya mungkin Kuala lebih, Tiga Binanga lebih hebat lah sedikit kondisi sekarang, bahwa kesempatan untuk bisa sekolah itu ada jika dibangun kemauan dari diri sendiri dan juga meminta pertolongan Tuhan. Ya. Saya ingat mengapa kami menolong dia, karena Modram almarhum Agustinus, ya, marganya saya lupa ini. Purba. Mungkin Analgin yang ingat. Moderamen yang lalu yang meninggal. Purba. Purba, Purba. Ya. Purba. Nah, itu yang nelpon saya. Ya, Agustinus Purba. Dia telpon saya, "Tolong bantu ini anak agar bisa sekolah," katanya. Nah, itu yang membuat saya menghubungi teman-teman saya, kami urunan untuk membantu dia, dan sekarang sudah selesai beberapa bulan lalu. Jadi, banyak cara Tuhan untuk menolong jika kemauan dari kita cukup kuat. Jadi, yang terakhir mungkin kam senina kepala sekolah, bagaimana di sekolahndu dibangun kelompok-kelompok ini, dan tadi saran senina Analgin agar dimanfaatkan rumah pintar ini untuk dia diskusi. Sekali seminggu atau dua kali seminggu, banyak hal, termasuk bahasa Inggris tadi. Ya. Mungkin nanti soal komputer, soal matematik, dan sebagainya. Banyak hal yang bisa dikerjakan, tetapi intinya bagaimana membangun keinginan yang kuat dari siswa-siswa untuk mau maju. Si barem lebe. Oke, mantap sekali. Bujur, Bang, bujur, Bang. Jadi, lit kuidah piga-piga kiat si kataken Bang Sabta ndai senina bage pe kam kerina orang tua kami i rumah pintar paksa enda. Pertama lebe, coba dorong anak-anak te gelah lit kelompok-kelompok belajarna ras teman-temanna. Adi anak-anak si gundari kelompok belajar ndai pe enggo kam virtual, kuidah anakta jenda senina masuk kelas 10 dia, Bang. Pe enggo kam lit kelompok-kelompok belajarna dan memang dia sangat enjoy sekali. Jadi aku setuju kal adi kelompok belajar. Dan si peduaken, strategi ndai, nindu ndai ma lima masuk perguruan tinggi, telu swasta, dua PTN. Ya, bacik setura masuk PTN kerina, adi nggit ia PTN si grade B misalna. Grade B misalna i Kalimantan, i Sulawesi, i Papua. Kuakap untuk S1, i japa pe ia PTN la masalah. S2-na pagi buat UI, S2-na pagi buat ITB, S2-na buat IPB. Luar biasa. Ya, betul, betul. Luar biasa. S1 e dah do, gundari i japa pe sering e. Bahkan adi kakak profesor ndai, "Aku hanya D3 kok," nina ndai. Dari D3 ke S1, dari S1 ke S2, S2 ke S3, S3 ke guru besar. Guru besar. Janah si peteluken kuakap Bang Sabta pe iulihina, itekankenna mulihi kai si kukataken kakak beru kelian bahwa labo kita beluhen asangken Tuhan. Labo kita beluhen asangken Tuhan nandangi anak-anak te. Tugasta sebagai orang tua, sekolah kam nakku, sura-sura aku kal sekolah kam nakku, tapi senta labo lit. Ma idahndu nge juma enda, ma idahndu nge ras bapandu e, tapi sekolah kam nakku. Kuakap e saja katakenndu, enggo pasti sekolah anak te. Uga pagi selanjutna, ras Dibata ia berurusan. Ras Dibata ia berurusan. Kuakap kesaksian hidup Bang Sabta, kesaksian hidup kakak beru kelian, kesaksianku ka pe, aku turiken sitik kal. Ngembak kami ras bapa. Ngadi-ngadi kami, lit je batang bertik. Turikenna, "Nak," nina, "kai pa?" Sangana kami enggo dung ngembak bage, ngadi-ngadi kami. "Uga idah ko batang bertik e?" "Ih, melala kal buahna me," ningku. "Payo. Sebab deher dapur e si suan, abu dapur e si ban pupukna. E maka melala buahna. Tapi melala kang bertik, la lit kai pe pupukna, banci kang erbuah. Engkau pas bagi batang bertik si la lit pupukna." E kataken bapa, e kuinget kal e. Sangana kami ngembak sabah, sabah e pe newai kang, newai kang. Jadi supir motor ia, supir motor ambulans kak di Rumah Sakit Umum Kabanjahe. Itu benar. Apa yang kata Bang Sabta benar. Apa yang dikatakan kakak tadi benar sekali. Benar sekali. Benar sekali bahwa, ya, aku termasuk anak si sekolahken bapa alu la lit senna. La lit senna. I Bogor senge lit kesibukenku ras abang Bapa Lahargo, ia pertua, tutus ateku ku gereja, isuruh aku jadi nulisi momo, nulisi momo, rapat bage, aku ka jadi notulisna. Reh nina, ya, si bere si penampat taman Analgin e, gelah ia banci ngikuti rapat i Java pe. Jadi dari situ, jadi gundari kuukurken, ih, luar biasa kal akap Tuhan e lako ngajari kita. Luar biasa kal Tuhan e lako nampati kita. Si penting, katakenndu saja, sekolah kam anakku, senku la lit. Kuakap e saja pe katakenndu enggo luar biasa. Tapi bage gia gilirenndu gundari, lit kuidah kam lima kalak i rumah pinter e. Apai pe kam atendu ngerana, silahkan. Ise pe banci, silahkan. Tapi minimal min, minimal dua kalak kari kam si peranden, sekalak nari kari si perbapan, bagelah. Jadi silahkan, ise pe kam lebe banci, minta izin lebe man impalku kepala desa. Ma setuju kam e, impal, bahwa ise pe kam si hadir je ibere kesempatan. Ya, silahkan. Terakhir kal kari nutup acarata, kupindo abang Bapa Lahargo. Wih, nutup. Kam kari penutup pamungkas, Bang. Luar biasa, Bang. Oke. Silakan, apai kam lebe ya? Ya, bujur i bas kesempatan enda, kuperkenalken lebe man bangku, gelarku Leli Sriani beru Ginting. Ih, bibi kami kal e, turang kami. Ya. Jadi, bujur ni kami, i bas kesempatan enda, enggo melala kal masuken ibereken man kami, terlebih-lebih kami selaku orang tua. Jadi, i bas paksa enda, aku lebe pribadi, aku enggo lit anakku, atena masuk kuliah. Ya, aminna pe aku nguda denga. Mana aku pasar jabu, Pak, Bu. I bas paksa enda, anakku enggo atena masuk kuliah i bas tahun enda. Memang bagi kata ndai, secara ekonomi, adi ukur-ukuri, kemampuan la lit bage. Cuman, ikataken kami man pemerintah pe, melala kal penampat iberekenna, emkapken arah KIK, janah i bas jalur undangan, anakta si atena masuk kuliah sana si ndai la dat, i bas SBMPTN enda ndai, banci ia masuk Universitas Udayana. Bali. Bagus. Jadi, bagus, bagus. Secara pikir, labo tempa siakap secara ekonomi, adi ukur-ukuri bagi kata ndai, kemampuan itu terbatas. Tapi, bagi katakenndu, Bapak Ibu, Tuhan tidak pernah terbatas. Jadi, amin, enda si pegang kami selaku orang tua. Jadi, bas si enda, man kam Bapak, Ibu kami, si enggo kam sukses. Si enggo sukses kam i Kuta Dauh, i japa pe kam ringan. Dekune pagi anak-anakta enda. Terus, entah i ja pagi tersendat. Kerina perkuliahenna. Enda tolong idukungndu. Sebab kami pe butuh kal dukungenndu kerina kam kalak Karo si sukses i luar kuta kami enda. Aku pe si bage ngenca i bas aku nari, bujur. Bujur, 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 bujur. Tergejap kal semangat beru Ginting e, Kak. Siap, turang kami, ning kami sekali. Komunikasi kita, baik kata ndai, i ja pagi lit masalah, Karo IPB enggo siap nampati. Enggo siap nampati. E maka ula mbiar. Ula mbiar. Ula mbiar. Enggo siap nampati. Enggo siap nampati. I bas kai pe si penting, ndai enggo contohken Bang Sabta, melala, kinibayaken kami adalah melala teman kami, si nggit ka kari ia nampati. E ngenca kinibayaken kami. E maka ula mbiar, Karo IPB pernah nge nampati sekalak anak i Tanjung Merawa nari, bagi katandu ndai tengah dalan, tadingken bapana ia, ras nandena, janah ngaku ia ku kami, maka lanai banci lit kai pe, enda mis ersada kerina Karo IPB, enggo tamat ia. Contoh, jadi kai nindu ndai, enda isambut kami turang, janah labo hanya bas kata-kata, enggo lit pengalaman kami, pengalaman Bang Sabta, adi kakak profesor tandai dahndu, rumahna la pernah tertutup pintu untuk ise pe. Adi nggit jenari sekolah. Adi nggit jenari sekolah. Tentu, banci ka kari sungkuni kami, so kita kalak Karo enda i ja pe enggo lit i belang-belang Indonesia enda. Janah aku yakin, semangat rakut si telu merga si lima si enggo bereken ninita ndube, bage pe semangat kekelengen si itandai kita i bas Tuhan nari, adi kalak Karo lah ningen, si sampat-sampaten denga ia gundari seh rasa lalap pagi. Ya, adi enggo beru Ginting, ku beru ja ka kita, beru Sembiring, ku beru Sebayang, ku beru Tarigan, beru Karo, silakan, ya, ula hanya beru Ginting. Sekalak nari kam. Ya, bujur bas kesempatan enda, aku kupetandaken ka man bangku, gelarku e mekapken Datita beru Sembiring, Milala. Aku bebere Ginting. Jadi, bebere Ginting ka. Iya. Oke. Ya, aku pe jenda ngerana, kukataken lebe bujur man bandu kam Bapak Ibu, si enggo mereken kesempatan guna mereken penerangen man kami orang tua, guna membangkitken anak-anakta bage pe sekolah anakta, i jenda tergejap, terharu kal kami. I ja maka bage ning kami, anak kekelengenta pe i bas paksa genduari enda, ia atena memasuki Fakultas Perguruan Tinggi. Memang enggo ndai ituriken teman kami, enggo ikutina jalur undangen, e pe la ia dat, ikutina ka jalur tes, e pe la ia dat, tapi gundari berusaha ikutina ka jalur mandiri i bas Fakultas Umum, USU. Oh, bagus. Jenda erpengarap giatna anak kekelengenta, ntah pe arah usaha si usahakenna, makana i jenda adi secara manusia memang enggo dua kali iikuti arah jalur undangan ntah pe arah jalur tes. I je mbarenda sempat nge- Ada sinyal, masalah sinyal ini, Kak. Iya. Kita tunggu sebentar. Iya, iya, mengandalkan nilai rapor. Sebabna banci bas keluar kota, maka nina banci kita masuki jalur nilai rapor. Tapi ia mengatakan tidak. Aku mau melalui jalur tes. Oh, bagus, bagus, jalur bagus, bagus. USU. Ibuatna e mekapken jurusan hukum bage pe manajemen. Jadi jenda kami selaku orang tua pengarapen. Makana i bas enda kerina min gia kari, memang Tuhan si ersura-sura. Amin. Tapi amin. Jenda pe kami pengarapen man bandu kerina orang tua kami si sukses, maka i ja bagi kekurangan kami, ngarap kami, maka isampatindu kami. Segelah arah semangat anak-anakta i bas paksa genduari enda ula terputus. Memang adi secara ekonomi, ngaku kami, kami enda labo katakenca kami secara ekonomi kurang mampu nge. Tapi erkiteken pemerintah sangat baik, bereken arus erbantuan Tuhan. Tapi idah kami anak kekelengenta, idahna si kerina, ia pe semangat. Jenda ngarap kami man bandu kerina, orang tua kekelengen kami, segelah si kerina pe isampatindu kami. Sebabna paksa genduari pe anakta ka si nomor 2, ia masuk kelas 3 SMA. Ya, jadi jenda pe ngarap kami, memang anakta enda si masuk fakultas enda pe mendapatkan ranking pertama. I bas si nomor 2 pe mendapatkan ranking pertama. Wow. Maka nungkun aku momon secara engkai maka anakta enda mendapatkan ranking pertama, dimasuki jalur tes ntah pe jalur undangan, ia la mendapatkan. Tapi memang Tuhan yang berkuasa, Tuhan si ersura-sura. Tapi tek kami arah usahanta si lit, pasti iberikan Tuhan yang paling terbaik ku tengah-tengah kegeluhen anak-anakta. Jadi jenda pe ngarap kami makana ibantundu terus rumah pintar si lit i tengah-tengah kutanta enda, segelah i bas anakta pe si bas paksa SMA denga pe banci terbantu. Jadi kami pe enda ngenca belo ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur, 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 bujur. Lit denga atendu sekalak nari, si erbelas sekalak nari, ya. Oke. Enggo. Adi lanai lit bagenda. Adi lanai lit bagenda. Kam kerina si hadir Rumah Pintar e, ma ersura-sura kal kam nekolahken anakndu setinggi-tinggina, adi ersura-sura nindu angkat tanndu bagenda. Sada, dua, telu, empat. Enggo kerina. Luar biasa, luar biasa. Bujur melala, bujur melala, bujur melala. Iya. Jadi, sitik ka lebe, ope denga tutup, abang kami, abang senior kami, temanku diskusi nai-nai nari. Diskusi soal kai pe, abangku Bapa Lahargo, enggo hadir ia, pertua emeritus, pensiun sebagai wakil kepala sekolah, mendukung full kakak jadi guru besar, mendukung full kerina anak-anak ngerana, tapi nai katakenndu melala kal bantuan pemerintah. Jadi lit rencanata pe, lit rencanata si resmiken kari Rumah Pintarta enda ras bupatinta Ibu Kori Beru Sebayang, janah enggo pernah isingetken kami, la pe kam reh ku Kuta Kuala labo masalah, resmikenndu saja i kantor bupati nari. Tapi nina, lang, reh ateku ngenen Rumah Pintar, nina. E maka kemungkinan, dan gundari situasi, aturna mine awal bulan 7 enda, iya, tapi bagenda ka kap gundari COVID e harus iundur. Jadi kemungkinan awal bulan Agustus kari iresmiken nge Rumah Pintarta enda oleh Ibu Bupati Kepala Daerahta Ibu Kori Sebayang, janah ia enggo erjanji gelah reh ku Rumah Pintar, je pe kari pulung kalah kam kerina, gelah banci sipeseh sura-suranta e man ia sebagai pemerintah kepala daerah Kabupaten Karo. Gelah kari tah kai kari pikirenna, tah kai kari ide-idena, banci ka nampati kita kerinana. Sebab ia pe bangga kal ia nggo lit Rumah Pintar i Desa Kuala. Dan luar biasa kali. Tepuk tangan kam sekali nari lebe. Iya, tepuk tangan. Jadi, iya, jadi tandu bagi nindu ndai, kita tidak tahu seberapa dahsyat rencana Tuhan di dalam hidup kita, khususnya man anak-anakta. Jadi nina ndai Bang Sabta, lit sekalak anak i Simpang Empat, suruh Tuhan ketua moderamen, lako nelpon Bang Sabta. Ketua moderamen kal suruhna lako nelpon Bang Sabta, sehingga Bang Sabta lanai beluh lang. Maka daramina teman-temanna kerinana, sekolahkenna anakta ndai, diberu ndai, enggo tamat gundari. La kin kap luar biasa. La kin kap luar biasa. Maka bas geluhta enda pe dahndu, perjumpaan-perjumpaanta e saja pe enggo sada kesangapen. Banci kita sitatapen secara virtual, kam kerina ras kami, pengurus Karo IPB, luar biasa. Bage pe idah teman-teman kami, kakak ras abang kami, e pe luar biasa deh. Kuakap, adi la kubacaken e, Bang, lanai ka kari tuduh kalimbubundu e. Agus Sebayang. Mejuah-juah, salam sehat man abang Bapa Lahargo ras kakak Dede Lahargo. Sehat-sehat ras panjang umur kal kam duana nina. Amin, amin, amin. Aduh. Perjumpaan-perjumpaanta enda man kam kerina senina ras turang kami si lit i Kuta Kuala, si hadir guna bas Rumah Pintar enda. Perjumpaanta saja pe enda nunggu sada kesangapen. Sangap kam, sangap kami. Banci kita sisampat-sampaten, banci kita saling menguatkan, banci kita saling mendorong, banci kita saling membantu. Janah dahndu, indah sekali memang kehidupan adi tetap kita ersenina, erturang, rikutken peradaten si lit bas kalak Karo, terlebih pe ngikutken ajaran-ajaran kekelengen si enggo iajarken Tuhan man banta, kai pe agamata, kai pe agamata. Maka, sebagai penutup, abang kami, abangku, kam erbelas sekali, Bang, nutup acaranta bas berngi si sendah. Nina ndai kakak, seumur hidup kami la pernah sigangen sora ras abang nina. Kusungkun kam, matuhu memang. Di depan anak. Ya, di depan anak. Di depan anak. Di depan anak selalu menjaga untuk tidak bertengkar. Ope denga kam ngerana, Bang. Salam mejuah-juah, sehat kerina, nina mama kami Andi Sitepu, Arkansas nari Amerika. Amerika nari me nonton sekali enda. Ha, mejuah-juah ma, mejuah-juah ma, Andi Sitepu. Ya, mejuah-juah man bandu, salam sehat, Pak. Enggo jadi warga negara Amerika ia. Pe ingetna denga kuta kebulihenta enda. Kuta kebulihenta enda. Enda no maka bagi ndai, Bang, kerina kalak Karo enda, adi gejapna darah Karo i bas ia, la pernah tertandingkenna nampati kalak Karo e. Aku yakin kal e, Bang. Yakin kal aku e, Bang. Mama enda pe dahndu, pasti lit sesuatu, pasti lit sesuatu apa yang bisa dia kontribusikan, maka sapana kal kita. Salam sehat mama kami di Arkansas, Amerika Serikat. Ya, Bang, giliranndu gundari. Mejuah-juah kita kerina. Aku pun nambahi pengalaman saja nge mungkin. Sanga enggo timbas bantu kerina pengalaman ilmiah mungkin tentu enggo jelas kerinana dari bas kehidupan rumah tangga ras bagaimana perjalanan kehidupan bersama-sama dengan pendidikan anak dan seterusnya. Banci kutambah-tambahi si tading duan dan de argo ndai. Sambala sama turunkenna mungkin la krisis si sada lagi ya. La pernah kami rubati nina depan anak nama bilang, la megati kang kukus kena hina sitik begitu. Tapi depan anak labo. Tapi kan dia mah, kai pe kurang tiga usur. Yang ita dung minum pe pan tambar nda nina ka. Ue, ue, ue. Di pendunduan na kadang itu pe ruis pe. Bage-bage bagi penistaan itu. Itu sada mejingkat, sada lamban mungkin. Jadi aku naik ke Bogor tahun 65. Tamat SMA. Kaban Jaya aku naik SMA 1, SMA dengan gelarna sada nca SMA. Aku naik ca rombongan rubati usur, megati rubati. Ridi-ridi Laudah, Laudah Siki. Bagaimana jadi nuci pe ku jah ngo kerah lebe maka mulih. Bagi cara kehidupan cah kerina. Nah, jadi, enggo nandangi tamat SMA, ya mulai ia kerukur. Adi kuingani kin kebanja enda ras kuta, enggo gulut teku. Kerina teman-temanku pe deba, enggo kenca nandangi terakhir ngadi ia, ncerah ron ia. Nah, je, ya, tah ku ja ka, ja guru-guru enggo je ia. Aku megati kang ikut, bisa ku je gelah meriah. Tapi aku rukur, terdauhen. Aku sekolah kap tiku gua kari. Oke. Kelakuan harus irombak lebih manjar-anjar. Oke. Tamat SMA, kebetulan lulus. Tegah gia ban guru lang labo juara lang. Pokoknya lulus. Tah kemereng sekolah yang kami lah betul. Iya kalak kami izin. Igutul-gutul. Melawan guru sama dahin mungkin. Tapi kami ini erlajar bagi Kak Istuno. Labo bage-bage saja. Erlajar tapi gutul. Dahi kelas kenen si guntar je, guntar je, kujoko bage. Melihat kami jadi kurang dahin. Nah, jadi berkat tanggal sekian nina kawan Maru, tukur tiket. Tukur. Enta sen pa, kujangin teme. Nukur tiket di sekolah ku Bogor. Ku Jawa. Ku Jawa dengan berkat ku Jawa. Naik kawan Maru. Baba amak. Kaki naik kerina harus bantal untuk naik kapal. Sampai sedek ia mege. Je kerina anak perana kerina je sekolah. Enggo jumpa je kerina ras anak kalak Karo. Deba ku Jogja, deba ku Surabaya, deba memang jemput kade-kadena. Kami si pakai jemput sanak nina. Iya, ku isi kata mana kerja jemput sandan kerja minggu. Jumpa anak Bogor, jemput ka ia. Kam ku jadi bilang ku Bogor ita nina otak. Oh. Nekat. Jadi macam bagian ku kosah kali mudong ya. Nah, lo bagi membebani kesusahan du kerina, baba. Lamar saja di Bogor, jelas kadi-kadi cocok. Entah la dat bage, lamar ka ku Kota Seleban nina. Tolong menolong. Memang tinggi sekali je tolong menolong ini antar kalak Karo si merantau bage lah si sekolah. Iya, kalak perbinaga-binaga, permotor, pindah lengan terem. Jadi anak sekolah buen, tentera. Kami megati nai tentera medem bas asrama jalan ke enda. Lawang Gintung. Oh, Lawang Gintung, ya, ya. Mana? Jadi nakan ka bas dapur nari kami, jika kami. Iya, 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 iya. Iya. Je, mulai sekolah. Mulai sekolah. Terjadi G30S, erdalan Wesel. Wesel, surat pe la erdalan, berita pe la entot. Iya, enggo terpaksa adi bage ban rencana. Ya, terpaksa ngajar aku teku. Adi ngajar aku IKIP. Ya, kurus pindah ke IKIP, dua sekolah. So, aku terima kerina, si kulamar terima kerina. Bogor melala perguruan tinggi. Akademi Keuangan, pengawas keuangan. Iya, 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 benar. Kimia. Akademi Kimia. Aku bas gizi nai dat, bas pengawas keuangan dat. Tapi dari asramana. Asrama di Akademi Pertanian. Je, lengkap kerina ikatan dinasna kerina. Je mula ati terusken. Ban peristiwa enda tutup. IKIP enda terusken ijazah si mbarenda ban. Tutup ka IKIP enda ka. Pindah ka ku IPB. E pe nai lama, banci denga ka. Sabap kurang mahasiswa. Dat ka. Enggo tingkat dua IPB, Fakultas Kehutanan. Enggo ka jadi asisten botani ka je. Ncerit masalah. Masalah enda la banci, ya, banci dua sekolah, tapi terpaksa ngadiken bas IKIP. Pilih sada di dari. Oh, iya. Soalnya terpaksa ka dari pagi sampai sore, mau praktikum, makin aku ngajar praktikum ka. Memang nina terubat IKIP. Ngambil risiko aku. Ambil IKIP. Je enggo sambil sekolah, banci sambil ngajar SMA Kristen Bogor. Ya, banci je, tapi bulan pertama, bulan kedua, bulan ketelu, langa bo nggalar, langa bo igalari gajim nina ka kepala sekolah ka. Soalnya engko percobaan denga je nina ka. Ega pe labo pernah gua nge pengindo kue di Dumarena, Bang. Lang, lang, lang. Bage pake. Kalau kepe kudah mulihin gang kerina. Aku ni kan, bas aku sada apa? Pantang pulang kalau belum berhasil. Mela ku mulih, iya, iya. Nai enggo kataken tiga binanga nari, kuala nari nai, Bang. Pantang mulih adi la rulih. Oh. Bagi kang aja. Jadi Tuhan ku mulih kerina. Ndi kalak aku, sorry, aku lang adi. Jo pe kai nguluti aku baca benen manuk kalak e ngenca kari ningku. Ndi kalak mulih ku kuta, Bang? Ih, melala. Ih, oh. Dalan kai pe. Maka tas kapal la ertiket. Ih. Nai bagi situasi gudum. Ula tenggelam misalnya zaman jagan. Iya. Bage Bogor sekolah. Tapi bulan kedua galarina enggo setengah. Dia sudah makan. Tapi ingan tading ja. Maka ingan tading arah rumah enda mbarenda. Anda sini rumah kapa anda rumah percetakan. La, rumah kai kin. Ada juma-juma, sapo-sapo juma. Oh. Mbarenda anda. Ence, rehab manjar-anjar do tempat bagi pintuna di jendelana, bagi saja anda. Oh. Secara suti-suti ni. Memang landuh keburayan nari. Depan Sitik kal, Bang, sitik kal, Bang. Sitik kal, Bang. Kusungkun kam. Jadi, piga tahun putus hubungan ras orang tua i kuta, Bang? 2 tahun lebih. 2 tahun lebih? Oh, emang kira aku la nali itu, no. Tapi lit denga kam. Dili perjuangan e, ateku bagenda sitik kal, Bang, ope diteruskenndu, man kam kerina nande bapa kami si lit i kuta, dahndu, 2 tahun lanai inget orang tua abang. Uga maka tetap denga eksis. Iya. Ise si memelihara abang e. Enda ateku si kuangkat, Bang. Oh, ulanai sangsi sitik pe kerina senina seturangta si lit i kuta. Bahwa, ya. Silakan, Bang. Jadi, teman piga kalak Batak si la mulih, berngi kami suku gereja. Oh, berngi kira suku gereja. Jebaut, ya, Jebaut. Luar biasa. Jadi, ika kebanggaan si gereja di mana? Di Komplek Istana. Komplek Istana kan ada gitu. Pudi-pudi ni rumah Jokowi gundari. Di Komplek Istana. Tapi enti si jaga gembirana saja mekin. Tapi enggo mulai kenca dalan apa ndai, enggo tamat aku sarjana muda, ngajar betul-betul. Lamar jadi pegawai negeri. Jadi maka kami erjabu. Gua maka erjabu, adi langa jumpa pe, Bang. Sarjana muda denga. Sarjana muda denga. Oh, dia jumpa nanya. Gejak kira jumpa, nama kami serjabu, teku. Ramina. Begitu, aku cuma begini. Mampan-mampan nai aku Bogor daftar-daftar. Aku merah sumpah. Luar biasa, luar biasa. Jadi berita janari, di jah mamandu, ia Bogor go. Suruh keria naruh kecuali, salotan ati situasi Bogor gua. Kakak juga orang nekat juga. Oh, sama-sama nekat berarti. Terus kan ngelamar ku kimia. Terus ngelamar ku gizi. Baik kali dia ngantar-ngantar. Rupanya sudah ada maksudnya dari dulu. Jacob Sembiring mergana hebatna, Kak. Terus ka sekolah. Pas aku Bandung bage. Enggo ngajar SMA Cibinong, SMA 1. SMA 1 Bogor, iangkat SMA 1, Cibinong, jadi kai tinggal, jadi wakil aku jahabanna. Baru buka jadi wakil. Sekolah ka aku. Adi berena kari nggalari uang sekolah deba, berekena de lang, lang. Pokokna adi naik bis, enggo biasa la newa. Oke. Pura-pura kenal kene ne, lang lau tandai pe mungkin. Pura-pura kenal kene ne. Kap, strategi ndai kap, Bang. Berngi berkat. Preman ke Banjar, kap. Begini cerita ada. Jadi, sampai selesai S1. Selesai S1, aku mau tambah nekat. Oh, mau sekolah lagi, mau S2. Nah, di Hargo, sarjana muda denga lalap mekin. Tapi Bogor kang tugas. Bogor enggo tugas, pemerintah Jakarta mage. Ue, ue, Bang. Cek. Banci sekolah, tapi harus cuti di luar tanggungan negara. Oh. SMA itu tidak perlu S2. Ini kepala sekolah ras dinas Bandung. Ini dua kai. Jadi kan bukuken kai, kai kai. Kai pan. Kai pan. Nah, dia harap keri gajina man ongkos. Saya guna. Hari-hari kami sampai harga. Oke, ndak ada. Hari-hari kamu ras kakak. Oke, lanjut, Bang. Kelas 1 harus maju. Adi la kam nggit, terpaksa nggit, ningku. Kai kin lamar untuk masuk perguruan tinggi untuk S1. Iya, pulang. Biasanya kami adi la kin si belajar nina. Lang, gundari guru belajar kerina ningku. Nina man sekolah. Oh, begini dua riwang. Iya, pulang ning kalak nina ngandong-ngandong kena. Tapi terpaksa sekolah. Em tandana tutus itu sekolah maka kam ngandong e ningku. Oh. Ui, ngeri kak bandu kawit-kawit ne, Bang. Oh, jadi tutus di sekolah. Sa aku kuteh, ia jago sekolah. Oh. Ini kapan dari enda? Oh, sekali nari, Bang, sekali nari, Bang. Sekali nari, Bang. Jadi kakak gua nindu ndai? Jadi kakak jago gua nindu ndai? Jago sekolah. Jago sekolah. Ih, luar biasa. Ia la kena waktu. Oke, sitik lebe, Bang. Endi sik lebe, Bang. Endi sik lebe, Bang. Jadi kepeken salah sada tugas perbapan ngataken man ndeharana jago sekolah ndeharana. Iya, iya. Luar biasa, Bang, luar biasa. Harus bage, harus pompa semangatna. Iya, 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 iya. Pang, Jakarta mulih-ulih nina, pang, aku naruh kenca. Oh, iya. Naruh kenca Jakarta ongkos peduli. Sekolah ia. Mulih-ulih, mon Jakarta nginep, mon piga wari sekali maka mulih ia tading rumah mama. Sudah mami. Anak-anak, ya bagi biasalah, kam ya, la jenda kakandu, jenda. Betul, Bang. Gua je kerina. Betul, Bang. Betul, kal. Jadi, macam malam minggu ni, sepak bola, kimbang kenapa? Ya. Ya. Kita nonton je kerina. Dan Super Mie kin aja deh. Teh, kai pe. Langku bagaimana mau? Ih, kok keri gula. Lekas kena bawah ni. Keri gula ya, pagi tengah gula ni kena kaki. Jadi Bang, ateku si kadi, si pegendek, ceritandu sangat luar biasa, tapi bas kesempatan kari si dewan si ban. Jadi kai pesanndu, Bang? Apa yang harus dilakukan oleh orang tua supaya anak-anaknya itu bisa sekolah semua, Bang? Eko kap si dari pengalaman geluhndu, uga kam ku kakak, uga kam man anak-anak kerina, Kai lit bas pikirenndu, kai lit bas perasaanndu, kai lit nusur kata-katandu si ndarat bage, Bang. Kuakap tolong pesehndu sekali nari man kita kerina, Bang. Kukataken man anak-anak usur bahwa aku paling tinggi sarjana doktorandus ningku. Kena harus babona paling tidak. Jadi kami suami istri, sada harus profesor. Tapi enggo usur bayangenku, gua pe nande kalak enda kari aku lano banci di keluarga ban kantor teku. Kami mulai nande Hargo je megin. Age gelarna si je. Jadi memang ya ada kekurangan kai degi ban kepana ini itu kai ini, tenang saja kam. Beres kere ini kusur. Uish, oke. Kai si beres. Jadi biasa, gua masuk mau beteh sekai. Ue, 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 Bang, ue, Bang, ue, Bang. Anak-anak di Tabungan nah. Jadi kuban Tabungan umum mekin. Temana pulut buat nakan senda ganti-gantian kan. Akal anak-anak mah, Bang. Hebat juga teknik kalian ya nih, kebagian ningku. Ue, ue, ue. Isi ka. Tapi ngaku kerina. Pesan terakhir. Pesan terakhir. Bahwa kita memang si pertama lebe harus memotivasi diri. Dirinta lebe si motivasi. Jadi makanya si salurken ku pasangan. Oh, oke. Sada pasangan ras suami istri, jadi ku anak. Oh. Jadi harus continue. Harus continue. Ya. Cara memarahi anak juga ya harus berbeda lah. Jangan patahkan semangatnya. Jangan patahkan semangatnya, ya. Iya. Jangan patahkan semangatnya. Dan dia paling sedih sebenarnya kalau seandainya kita pelan-pelan ngomong, kemudian dia menyadari bahwa salah, dia paling menyesal itu daripada kita marah, selesai udah. Bagian si banci kipas man bandu, salam man bandu kerina. Kam si bas Rumah Pintar. Rumah Pintar. Aku nai ku Kuala, lenga lit Rumah Pintar. Aku nai bas simpang enda nai Surumanen. Muat ku Tambelin bage, je ngadi kina kapai bis. Je kina. Nah. Juah-juah. Juah-juah kita kerina. Bujur. Tuhan Yesus. Bujur, bujur Bang, bujur Bang. Bujur Bang, i bas kisah hidupndu si sangat luar biasa, Bang. Aku pun baru kali ini dengar seperti itu dan luar biasa. Pernah kam ngajar, iya, pernah kam ngajar SMA Cibinong dulu ndai, ma? Bang. Iya, iya. Kepeken Mama Andi Sitepu pernah ia sekolah SMA Cibinong, tah muridndu nge marenda. Tanggo aku pindah ka ku Bogor lenga. La kueteh, tapi nina, salut kal man bandu nina. Bagi kena ndai ceritandu ndai, tuturindu ndai. Aku anak SMA Cibinong. Oh, sada tahun ia je nina. Luar biasa kalenda tu. Reuni ka kita sekalenda. Jadi, bage me ia percakapenta i bas kesempatan enda, khusus man kam si setia lalap nimai seh dung acaranta enda i Rumah Pintar, man kami, impal kami kepala desa, senina kami kepala sekolah, bage pe turang kami kerinana si hadir i jenda, enggo nde melala kita ngerana, tapi tujunta sada ngenca, mari dage tetap sibereken semangat man anak-anakta, gegehta mungkin terbatas, tapi Tuhan lit si nampati anak-anakta e. Maka sidoronglah ia sekolah setinggi-tinggina. Ndai lit sada kisah si sangat luar biasa i bas abang kami nari bahwa 2 tahun putus hubungan ras orang tua. Putus hubungan ras orang tua. Nina ndai abang, tah akapna aku lanai lit pe, nina. Akapna aku lanai lit pe. Tapi lit. Siapa yang memelihara itu? Mungkin juga suatu saat nanti seperti itu, putus hubunganndu ras anak-anakta kerina. Tapi jangan takut, ada Tuhan. Ada Tuhan yang selalu memelihara. Dan akhirnya, nina ndai abang, mari simotivasi lebe dirita. Enda kuakap man kita perbapan e kerina, simotivasi lebe dirita, e maka simotivasi lebe ku pasangenta, bage pe simotivasi ku anak-anakta. Memang payo kal, gualah ninta motivasi kalak e, anak-anakta e, adi kita sendiri pe la termotivasi. Tapi enggo kita enggo termotivasi bagi abang kami ndai, ku kakak, ya, ku kakak. Ih, aku lihat kakak selalu naik limas, selalu naik apa waktu itu, Kak. Dan aku bayangkan sedih pun aku. Ih, gimana kakakku ini ya? So, pernah juga ku naik limas, jangan-jangan dari Jakarta ke Bogor berdiri dia. Berdiri, setelah itu jalan lagi ke rumah. Tiap hari seperti itu. Tiap hari seperti itu. Jadi, kami pe si lit bas perantauan enda seh kal beratna kegeluhen kami. Si idalani kami setiap hari. Seh kal beratna. E maka, bicara berat pe akapndu i kuta, kami pe berat akap kami. Tapi syukuri, ya, syukuri. Adi berat denga siakap berarti nggeluh denga kita. E maka sisyukurilah. Adi lanai si inget berat selang, berarti lanai bo kita lit. Tapi ini berat denga. Dan akhirnya luar biasa. Luar biasa. Sebelum kakak jadi profesor, abang tadi sudah berpikir salah seorang di antara kami harus jadi profesor. Dan abang rela kakak yang jadi profesor. Dan aku biar seperti ini. Wah, ini luar biasa. Kuakap kai si bandu, Bang, labo Sembiring mergana nca bage. Sebayang mergana pe bage, Bang. Ginting mergana pe bage, Bang. Tarigan mergana pe bage, Bang. Karo-karo mergana pe bage, Bang. Perangin-angin mergana pe bage, Bang. E maka sekali lagi bujur man abang ras kakak kami, bujur man Bang Sabta, luar biasa, Bang. Bujur man senina kami kepala sekolah, bujur senina, bas percakapenta. Bujur man impal kami kepala desa, turang kami, Nande Jengok, bage pe turang kami, beru Ginting, beru Sembiring, ras kerina kam si hadir, ras kerina kam si hadir bas berngi si sendah, teklah kam bahwa perjumpanta enda, aminna pe secara virtual bagenda, enda melala kal pagi dampakna, melala kal pagi artina. Bujur pe man kerina pengurus Karo IPB, ketua umum, bulang kami, Meliadi Sembiring, enggo lit katana mantap nina, bage pe Profesor Cipta, abang anda kami i Lampung, Agus Sebayang i Medan, bapa kami Amin Sebayang, luar biasa, adik kami Rohani, ras pe kerina si hadir, impal kami Septe Harrison Sembiring, anak Berneh, ras kerina si hadir bas berngi si sendah, Tuhan si masu-masu kita, gelah alu bage tetap kita optimis, tetap kita yakin, tetap kita tek, Tuhan e nge tetap si mereken penampat si tuhu-tuhu man banta kerina, khususna pe man anak-anakta. Anak-anakta si enggo kuliah ndai ula kam sangsi, ertoto kita man Dibata, komunikasi kita, ya, sedapat mungkin pe isampati kami ka. Sekali nari, terakhir bujur man impal kami Reza Sembiring, si enggo memfasilitasi banci kam nonton kerina, banci kam ngikuti kerina i bas Rumah Pintar nari. Bujur impal, bujur Reza Sembiring agi kami, tetaplah kam semangat, gelah banci arah Rumah Pintar enda kari erlalana kerjasamanta ku pudi wari enda selanjutna. Bujur ka, mejuah-juah kita kerina. Bujur Bang, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Iya, sampai jumpa i bas. Sehat kam kerina, maju kerina anak-anakta. Maju kerina anak-anakta. Ya, senina, bujur, bujur, bujur. Bujur Bang Sabta. Bujur, bujur Bang, bujur Kak. Sukses ya, Sabta. Sukses. Iya, iya. Senina kami, Joseph Ginting, bujur senina. Iya, iya. Foto ini, foto ini. Cakap-cakap cerdas penuh inspirasi, bercerita, bertukar pikiran untuk masa depan, menuju keberhasilan dan kebaikan. Oh, oh. Cadas itu nama programnya. Cadas, cakap-cakap cerdas penuh inspirasi. Cadas menerapkan temuan Judith Glaser, PhD, tentang conversation intelligence, bahwa cakap-cakap cerdas bisa meningkatkan imunitas dan mendorong daya cipta. Pokoknya kita bicara tentang berbuat kebaikan, Analgin Ginting sebagai obor penerang orang Karo untuk bisa lebih terang kepada semua kita ini.